tardes. Somos el grupo número 6, conformado por mi compañero Cristian, mis compañeras Leslie, Carla y yo, Marena. Vamos a explicar sobre las regiones anatómicas, los planos y los respectivos huesos. Voy a explicar sobre los planos. El plano de aquí para acá, el longitudinal medial, divide el cuerpo en partes iguales de derecha a izquierda. Plano sagital divide el cuerpo en partes asimétricas desiguales de derecha a izquierda. El plano horizontal frontal divide el cuerpo en la parte dorsal y ventral. El plano transversal divide el cuerpo en la parte caudal y parte craneal. Con respecto al cráneo, sería la parte rostral y la parte caudal. Los miembros pelvianos y torácicos, miembro torácico lo más cerca al tórax, la columna sería proximal, lo más alejado distal. En la mano, la parte anterior es dorsal, la parte posterior es palmar. En la pata sería el miembro pelviano, lo más cercano a la pelvis es proximal, lo más alejado distal. La parte anterior de la pata sería dorsal y la parte posterior plantar. Bien, mi compañera Leslie va a explicar sobre la parte craneal del perro. Parte craneal del perro. Ya. Empezamos por la parte craneal, donde está el cráneo, el stop, que es la estructura frontodorsal, la trufa, que es la nariz, la boca, donde está la mandíbula, las mandíbulas, y el macetero, donde está el hueso del mismo nombre, el auricular, donde se encuentra su oreja. En la parte del cuello tenemos la parte dorsal del cuello, donde están las vértebras cervicales, la parte lateral del cuello y la papada. Aquí está la parte esternal, donde se encuentra el esternón, costal, donde se encuentran las costillas, y dorsal, donde se encuentran las vértebras dorsales. Ya, la parte esternal, donde se encuentra el esternón. Ya, a continuación mi compañero Cristian. Bien, a continuación a mí me toca hablar de la parte dorsal hasta la parte caudal del perro. De la parte dorsal tenemos aquí la cruz y también tenemos la parte costal, que en sí es donde engloban todas las costillas del perro. Tenemos la parte del lomo, la grupa y el inicio de la cola y también su cola. Y en el caso si es un perro macho también tenemos aquí la parte del prepucio, o también llamada una membrana. Tenemos también aquí su ombligo, también tenemos aquí el muslo, o también llamado el fémur del perro. Bueno, a continuación mi compañera les explicará. Y 3.